Estamos por ingresar en un momento de máxima atención. Que representan los años de la fogata de Fernández. 5. Sí, porque... No te vayas, Afrita. Es un video, estamos con la embajada de Venezuela. Video. Estamos en la embajada de Venezuela, estamos. Ahí estamos todos. Ponelo, pues, nuestro jefe. Este es nuestro jefe. Y ahí tenemos la fogata ahí atrás, que es lo que nos convocó. Ahí estamos. Y ahí están todos los puestos. Ahí. Tengo una 15. Y lo pinchado todavía no. Y cuando camino mucho.